Hey, shalom Israel, Most High in Christ bless. Mi na officer Nathaniel fu IYC Suriname. So, leki fa un sabi, tide na a dei wi e si taki wan lo blakaman opo tnapu anga wan lo Ingi, wi e bigin e preiki gi den sma fu opo tnapu now bigin leisi a Bijbel. Now san na a problem na, te wi e go suku Bijbel now, Bijbel no e de moro fu feni. Want san den man e du, den man e kon anga wan lo nyun vertaling. Want a Bijbel na gewoon translate den man ben translate en. Ma now san den man e du, den man e puru wan lo tekst uit den nyun Bijbel san den man e meki fu kan confuse a volk fu Most High. Want den man sabi taki a Bijbel na unu histori. Èn den man sabi taki nownow a blakaman anga Ingi den bigin anga leisi. Daarom yu san abi wan Bijbel na oso, teki a sani serieus. Leisi yu Bijbel. Den nyun model Bijbel san den man e meki moiti fu tyari kon nownow, na confuse den a volk fu Most High. A normaal Sranantongo san un ben e bai ook na wan probleem nownow. Dus den man e suku fu bruya ala den Bijbel. Dus den wan san un ben abi na fesi, un hori den. Anga disi wi o taki shalom, Most High in Christ bless.